世界中で記録されている不思議な映像。犬や猫、鳥や馬など動物たちがまるで見えない何かに反応しているかのような行動を見せるのです。真夜中、静まり返った家の中で、突然、犬が暗闇に向かって激しく吠え始める。毛を逆立て何もない空間を見つめ続けるその姿。まるでそこに見えない存在が立っているかのように、猫は長い間同じ一点を見つめ何かを目で追っている。そして突然背中を丸め低い声でうなり、誰もいない部屋の奥へと走り去っていく。専門家の中には動物たちは人間には見えない存在やエネルギーを感じ取ることができると語る者もいます。電磁波の変化を感知しているという説もあれば、死者の霊や異界の存在を察知しているという説もあります。ネット上にはそんな不気味な映像が数多く投稿されています。中にはまるで憑依されたかのように動物が暴れ出すケースもあるといいます。目が赤くなり低いうなり声を上げ、まるで何者かに操られているように見えるのです。これらの出来事は人々に恐ろしい疑問を残します。動物たちは本当に霊的な存在を見ているのか、それとも何か別の力に操られているのか。夜が深まり静寂が訪れるその時、最初に反応するのはいつも動物たちです。もしあなたのペットが何もない場所をじっと見つめていたら、もしかしたらそれは何かがそこにいるというサインなのかもしれません。¿Quién sabe por qué mi perro hace esto? Me acaban de decir que hace como una rutina de que se va así y va caminando por todo esto y da una vuelta. Mira, mira así, camina re lento, pero es todo por acá y da una vuelta y camina así y lo va haciendo 2 días, creo. Estos 2 días está caminando así, se da una vuelta, va a dar la vuelta atrás del sillón, no, por atrás de la mesa. Ahí. Y encima estamos acá y no le importa, él sigue haciendo su rutina. Tiene una cara de loco, tiene. Otra vez. Pero ¿cómo camina? Y solamente pasa acá cuando camina, porque afuera camina bien. ¿Por qué? Y rodea ese sillón, rodea este sillón, rodea toda esta parte y es su rutina. Pero de estos 2 días. ¿Por qué hace eso?